Tengo esta aspiradora hace años, acá de Carlos Gutiérrez, pero mi madre quería una más práctica porque uno ya va creciendo y busqué esa por Mercado Libre, pero vine acá a Carlos Gutiérrez y me llevo la aspiradora. Así que ya hago aspiradora vieja que la voy a alquilar en casa. Muchas gracias por tantos años, 11, 10 años. Así que ahora tengo esta que es en UCB. Es como que esto se saca, tiene UCB y tal. Después la vamos a probar en casa, genchis. Hay que modernizarse, genchis. Y yo soy muy tecnológica, así que nada. Nos vamos de Carlos Gutiérrez, de la compra al trabajo.